Sirkep adim, Jisu batai kethom aphong kachingkoi. O Christ, ilitum nangliphan nangduklo lapen nangroi thulo. O keman nangkethe-lo. Mathahur lonang. Jisu Jerusalem pen ha Calvary anglong an thengmarpan cheparphang nang apot aini haklo. La-anchot ta kali, sipahi atum alangliphan chok thengpon bomlo. Anke alangli jakong avedet khangjangsi tong nangrutlo. Avi ang-i lapen longle aduk kero pen alangli mahang murim sanglo. Arnivang ilitum kam keklem kelak kachetheklong pen alangli duk kedo ta ilitum pudun thek. Monit atum kachechak un apar akesung ta alangli chechakdetlo. Ardom nang. O Hemphu, nelitum batai batai keklem apap apotsi nangli kesung kelak phonang olo. Nelitum apap kechinisi, nelitum methang methang akarjong kachepangthirji aphan jirmi pitha. Nelitum aphan ingjinso tha Hemphu. Nelitum aphan ingjinso